Ulac tamurt neɣ une société ur nesɛi ara awalen i d la sagesse, neɣ rrzen, lḥikma, i yettikkin deg wakken ad sseɛlun leɛqel neɣ ul lɛibad. D ayen mi yeqqar s trumit les maximes de sagesse, les maximes. Lemtel, Iṛumiyen sɛan un célèbre, La Rochefoucauld. Tiswiɛin tzemreḍ ad tafeḍ des maximes dans des textes sacrés, ama d la Bible, ama d Leqran, neɣ d les prophètes, neɣ les saints. Meɛna diɣen, il y a des maximes, am wagi i d-udreɣ ɣer Iṛumiyen, La Rochefoucauld, neɣ wiḍnin, il y a des maximes profanes, ur neɛni ara ddin. Les maximes-agi, ad naf tiktabin ɣef yal tamurt. Tzemreḍ ad tafeḍ des maximes chinoises, indiennes, arabes, bla tid yellan truḥanit chrétienne neɣ musulmane. Lameɛna Leqbayel ɣas akken sɛan aṭas deg wawalen-agi, yagi i d-ǧǧan ccuyux am Ccix Muḥend U Lḥusin, ulac tektabt ayen yeɛnan les maximes de sagesse i d-ǧǧan lejdud neɣ i d-ǧǧan icennayen, ama mmuten ama ddren. Nessen awalen i d-yeǧǧa Ccix Muḥend U Lḥusin, sɛan lqima d tameqqrant. Ṭaleb Rabeḥ yecna f yiwen n wawal, a win f i yeshel walluy, ḥader iman-ik di trusi. Ayt Mangellat yecna f wawal nniḍen, xellun-tt 10, yeḥya-tt-id yiwen. Xedmeɣ la vidéo kamel ɣef wawal-agi i d-beggneɣ belli ar awal-agi ar d-ismektay yiwen n lqanun di leqwanen i fi tebna ddunit. Lameɛna nudaɣ deg wawal n Ayt Mangellat, ma d yella tella wawal, yiwen wawal akkagi i izemren a ɣ-d-ismekti yiwen n lqanun i fi tebna ddunit, igi ad d-yawi tafat mačči d kan i Leqbayel, mi yuklal ad t-issinen leǧnas merra, am akken nekni nessen les maximes i xedmen les sages n tmura nniḍen. Yelha ad nissin la sagesse n wiyiḍ, meɛna yelha diɣen akken ad nissin notre propre sagesse, umbeɛd diɣen ad tt-nefk i wiyiḍ. Yal tafat ara d-yernun, ansi tebɣu truḥ-d, telha ama i wid tt-ixedmen, ama i ddunit. Ufiɣ-d yiwen wawal n Ayt Mangellat, meɛna ilaq ṣṣwab bac ad d-tiniḍ awal-agi yessaweḍ ad yili une maxime. Mačči d ma ur yal yiwen akin awal-iw zemreɣ ad t-ssiwḍeɣ ar dagi. Une maxime, ilaq am akka d-nniɣ, ilaq ad d-tesmekti yiwen di leqwanen i fi tebna ddunit, u ilaq diɣen ad d-tesmekti pratiquement l'évidence, meɛna lɣaci tettun-tt. Tettun-tt, ur tt-ttqadaren ara aṭas. Ilaq ṣṣwab bac yiwen wawal ad t-id-terreḍ yessaweḍ à la maxime de sagesse-agi-ni, lḥikma i s-qqaren s taɛrabt, s teqbaylit zemreɣ ad d-iniɣ rrzen, meɛna ma yella ur t-issnen, ad ɣ-t-id-yini. Ad d-fkeɣ deux types d'arguments. Sin ṣṣwabat, yiwen ṣṣwab profane, rationnel, purement rationnel, yeɛnan a wid yigad yumnen, yigad ur numin ara. Umbeɛd, dans la deuxième partie, ad ruḥeɣ ad nadiɣ ɣer truḥanit, ma yella kra n wayen ara ɣ-iɛiwnen, bac akken ad nessiweḍ ad nefhem awal-agi n Ayt Mangellat, belli c'est une maxime i yuklalen ad tili, c'est une maxime universelle, ɣef wayen i d-tettawi, la sagesse-ines d wayen yelhan. Yenna-yas Ayt Mangellat, wi bɣan ad tt-iseggem, ad yezwir deg yiman-is. Win yebɣan ad iseggem, ad yezwir deg yiman-is. D acu i d aseggem? Aseggem d lɛebd ur nessefsad ara di lqaɛa, ur nesɛedday ara lbaṭel ɣef wayeḍ. Ur tessefsadeḍ ara di lqaɛa, ur tessedrameḍ ara. Ma tufiḍ lɛinṣer deg udrar, ur tweɛɛaḍ ara ad tezzizdigeḍ akter, eǧǧ-it akken yella. Ur tessedram ara, ur treggel ara, ur tessemsax ara. Ur sɛedday ara lbaṭel ɣef lɛebd nniḍen, ur tettaker ara, ur tekkat ara, ur tettaweḍ ara. Lxir, lxir d zzyada. Yiwen ayen i yesɛa d lwajeb ɣer ɣur-i, neɣ ayen sɛiɣ d lwajeb ɣer ɣur-s, ur ssefsadeɣ ara, ur tettawḍeɣ ara lḥeqq-is. Mɛa lxir ma xedmeɣ-t, Allah ibarek, ma ur t-xdimeɣ ara, ur d-iyi-yettalas ara. D zzyada. Llant diɣen teswiɛin, lɛibad ad jeɛlen belli yiwen lɛebd deg umkan i yella yezmer ad yexdem lxir ameqqran, Netta ahat, lukan ad tawḍeḍ lḥala-s, ad tafeḍ meskin, ɣas akken lɣaci akk ǧeɛlen ad ixdem, yezmer ad ixdem leḥwayeǧ, netta ahat ur yezmir ara ad t-ixdem. Aṣeggem, ulac lefsad, ulac lbaṭel ɣef lɛebd. Ayɣer bnadem ilaq ad yezwir deg yiman-is? Tamezwarut, la règle de décence la plus élémentaire, leḥya, neɣ la raison la plus élémentaire, lɛebd qbel ad iruḥ ad ihder i yiwen, ad s-yini ur ssefsad ara, ilaq ad yezwir deg yiman-is. Wala ur yettṣeḍḥa ara. Zik mi nettemqeccam, nettɛawad-d kra n leḥwayeǧ di temẓi, ulac Facebook, ulac la télé, ulac ṛṛadyu, nettqeṣṣir aṭas. Ttɛawaden-d ɣef yiwen isekker-d aṭas, yewweḍ-d ar ṭṭerf n taddart, iruḥ-d i temdint, yettnadi wara t-issiwḍen s axxam-is di lḥerma d leqder. Ata yewweḍ-d win ur yessin nniḍen di taddart, isekker-d am netta, mi ara s-yeqqar, mi yeẓra umezwaru-nni isekkren, ad s-yeqqar: "Wa, d keččini d flan? Kečč i isekkren akka?" Yebda yettnaɣ deg-s. Iba, asekran-nni amezwaru, yerwa akk leɛqel-is, mɛa yeqqim-as-d yiwen uɛeqqa n leɛqel bac ad ifhem belli ayen akka i s-d-yeqqar ur t-yuklal ara. Yenna-yas: "Ur texzireḍ ara iman-ik?" Yeɣli di teḍsa. "Ur texzireḍ ara iman-ik bac ad yi-d-tiniḍ ma ilaq ad sekreɣ neɣ ur sekreɣ ara?" Lɛebd isekren, ifaq belli win i d-iruḥen ad iwet deg-s, u yesker am netta, ur ilaq ara. La règle la plus élémentaire, ilaq lɛebd qbel ad iruḥ ad ihder i yiwen, ad s-yini ṣeggem, ad yezwir deg yiman-is. Lḥaǧa nniḍen, tikti nniḍen, c'est une question d'efficacité. Acuɣer? Ma d ayella tufiḍ yiwen yessefsad, tebɣiḍ ad t-tenhuḍ, tzemreḍ ad t-tenhuḍ, ad s-tiniḍ di leɛnaya-k ḥbes, ur ssefsad ara. Mɛa ad issefsed neɣ ur issefsad ara, ar ɣur-s i d-teggra tsarut, mačči ɣer ɣur-k. Ur tezmireḍ ara ad terreḍ bessif ur issefsad ara. Ad s-tiniḍ awal, yezmer ad t-iṭebbeq, yezmer ad yagi. Ula d jjuǧ, lukan ad yaweḍ win yessefsaden ɣer zdat-s, jjuǧ-agi ur yezmir ara ad t-yerr ur yessefsad ara. Lḥaǧa i yezmer ad as-tt-ixdem, yezmer ad t-iɛaqeb, yezmer ad t-yerr i lḥebs. Ɣef wayagi, lɛebd ma d ayella yebda ifaq d yiman-is belli yessefsad, yesɛa la conscience, la prise de conscience, elle est fondamentale, am i lɛibad, am i yegduden. On est tous fragiles. Meɛna lɛebd mi ara ifaq, ad ifaq, la prise de conscience, belli ayen fi yella diri, yezmer ad inhu iman-is. Mi ara ifaq belli d netta i yessefsaden, ilaq ad iḥbes, tasarut ar ɣur-s i d-teggra. Imiren lukan ad iqsed ad iḥbes ur yessefsad ara, atan dayen tefra taluft, ur yessefsad ara. Meɛna mi ara tenhuḍ wayeḍ, s-tiniḍ ur ssefsad ara, yezmer ad iḥbes, yezmer ur iḥebbes ara. Donc, la question même d'efficacité, ilaq lɛebd ma yebɣa ur yessefsad ara ad yezwir deg yiman-is, ma yebɣa ad iseggem ad yezwir deg yiman-is. Lḥaǧa tis tlata, u d ayagi d-iban belli awal-agi yesmekta-d yiwet, une règle i fi tebna ddunit. Lukan ulac kra imesqaɛ, même si c'est une minorité, mačči aṭas yid-sen, lukan ulac kra imesqaɛ di ddunit i izeggiren deg yiman-nsen, ad seggmen iman-nsen qbel ad ruḥen ar wiyaḍ ad s-inin seggmet iman-nwen, wellah ar lqaɛa ad tefsed. Lqaɛa ad tefsed. Ma tettraǧuḍ alamma iseggem yiwen iman-is, wayeḍnin ur tḥettbeḍ ara iman-ik keččini, lqaɛa ad tefsed. Yal yiwen deg-neɣ ur ittxezzir ara iman-is. Yal yiwen deg-neɣ ad iruḥ ar wayeḍ ad s-yini seggem iman-ik bac tamurt-agi ad telḥu, neɣ ddunit-agi ad telḥu. I win ur yettseggim ara, mta anda ara teffeɣ? D lefsad. Ɛla xaṭer llan lɛibad yettfaqen d yiman-nsen belli ur ilaq ara ad ssefsden. Ur ṭebbiqen lqanun-agi fell-asen, ur ssefsadeɣ ara. Ad seggmeɣ iman-iw. D ayagi i yerran lqaɛa tleḥḥu plus ou moins akken bɣunt lgirrat, akken bɣu yili lbaṭel, mɛa lɛebd iteddu d wayeḍ plus ou moins dans la paix. Ɣef wayagi, awal-agi n Ayt Mangellat iban ibeggen-d yiwen n lqanun i fi tleḥḥu ddunit, llan lɛibad i yettseggmen iman-nsen qbel ad xemmen i useggem n wayeḍ, u ɣef wayagi lqaɛa ur tefsid ara. Tigi d tlata tektiwin, rationnelles, profanes, i s-id-nbeggen s lɛejlan, aṭas n leḥwayeǧ i zemreɣ ad t-id-nniɣ, ma les petites vidéos s lɛejlan kan, belli la parole-agi n Ayt Mangellat, c'est la parole de sagesse universelle, d tafat i yuklalen ad tt-issinen medden merra. Ad nruḥ ad nnadi cwiṭ di truḥanit, ma yella kra i izemren ad aɣ-iɛiwen bac ad d-nbeggen awal-agi n Ayt Mangellat, d awal la sagesse, d awal i fi tebna ddunit. Taruḥanit, évidemment, mxalafet ddyanat, la Bible, le judaïsme, tineslemt, neɣ le bouddhisme, ayen nniḍen. Nekkni nekker-d dans la culture yessexḍlen, yesɛerken tamaziɣt, taqbaylit, leɛwayed-is akked tineslemt, nessufeɣ-d une morale, une philosophie weḥd-s di tmurt n Leqbayel, à titre collectif, à titre individuel, ama yiwen d ineslem, ama mačči d ineslem, ama yiwen yumen, ama yiwen ur yumin ara. Ayt Mangellat-agi akken tebɣu tili lḥala-s, neɣ akken yebɣu yili netta à titre personnel, mɛa ayen neẓra, yekker-d dans cette culture, hein, dans cette morale, yesduklen leɛwayed n Leqbayel d tineslemt. Zemreɣ ad hedreɣ ɣef la Bible, zemreɣ ad hedreɣ ɣef le judaïsme, ad hedreɣ ɣef tineslemt. La source, yezmer lḥal balak Ayt Mangellat ur t-tissin ara beddat, meɛna ad nruḥ ad naf di lɛinṣer, ama d Ṛṛsul, ama d Leqran, ayen i izemren ad aɣ-d-iɛiwen ɣef wawal-agi n Ayt Mangellat. Di ddeɛwat lxir ixeddmen lɣaci di tmurt n Leqbayel, yagi tilawin, ḥemmleɣ aṭas ddeɛwa lxir. Tettreyyiḥ leɛqel, tettreyyiḥ ul. Mɛa lɣaci merra, lukan d yemma-k, ad ak-tedɛu daymen, a mmi ur iɛeddi fell-ak lbaṭel. A mmi awer k-teṭṭfen ṭṭaḥin. A mmi ncallah ad k-d-ifk Rebbi lmumen, a lukan deg iberraniyen. Mɛa yiwen deg-neɣ, a lukan d tiyemmatin-nneɣ ur ɣ-deɛɛunt ara belli a mmi keččini beddat awer tiliḍ d amesbaṭli. Ad k-tedɛu awer tesɛeddiḍ, awer iɛeddi fell-ak lbaṭel. Mɛa ur ttxemmimen ara lɣaci ad dɛun belli, ur ttxemmimen ara belli nutni zemren ad sɛun lbaṭel. Ida llant ddeɛwat, lxir deg ddeɛwa Ṛṛsul, mechuṛ, ssnen-t akk lɣaci. Malheureusement, même igad icerqiyen iheddren taɛrabt, ils ont pas intégré ddeɛwat-agi-nsen di tmeslayin-nsen au quotidien, bac akken ils vont les appliquer. Ils les répètent mécaniquement, akken i t-id-yenna Ṛṛsul. Ɣef wayagi, il y a un décalage total gar wayen deɛɛun d la réalité. Ṛṛsul ad yeffeɣ yal ṣṣbeḥ mi ara yeffeɣ deg uxxam-is: Bismillah, twekkelt ɛla Llah, a Rebbi awer sɛeddiɣ lbaṭel ɣef yiwen, a Rebbi awer yesɛeddi lbaṭel yiwen fell-i. Qbel ad idɛu Rebbi bac yiwen ur t-iḍellem ara, idɛu Rebbi bac netta ur yettili ara d ḍḍalem, bac netta ur iḍellem ara wayeḍnin. Ddeɛwa-agi lxir ssneɣ-tt aṭas ayagi qbel ad awḍeɣ ɣer Ayt Mangellat. Meɛna wallahi ma fehmeɣ lmeɛna-s tameqqrant, alammi d asmi d-sqedceɣ ɣef wawal-agi n Ayt Mangellat, win yebɣan ad iseggem ad yezwir deg yiman-is. Ṛṛsul, un prophète, nnabi. U di la tradition musulmane aɣ-d-qqaren Rebbi yessared-as ul-is di temẓi-s. Ayɣer ay yugad ad isɛeddi lbaṭel ɣef wayeḍ? Ma on est fragile. Yerna c'est une question de morale, de décence. Ilaq ad yelhu d yiman-is qbel. اللهم لا أظلم ولا أظلم. A Rebbi, awer ḍelmeɣ yiwen, awer d iyi-ḍlem yiwen. Win yebɣan ad tt-iseggem, ad yezwir deg yiman-is. Mi ara nruḥ ɣer Leqran, aṭas lɛibad ass-agi uɣalen si des stars, ɣef wawal n Ṛṛsul, ɣef wawal n Leqran tihin, wigi d leḥwayeǧ grave, ilaq bnadem mačči d kan ad yesɛu tamusni. Bac ad yehder fell-as, ilaq ad yesɛu ul zeddig. Tzemreḍ ad tafeḍ yiwen ul-is zeddig ma ur yesɛi ara tamusni. Tzemreḍ ad tafeḍ yiwen yekteb tiktabin aṭas, 100 tektabin ahat ɣef Leqran n winat, ma ad tafeḍ ul-is yeččur d ccer, ay yuɣal c'est un criminel de guerre ara yessexdam tineslemt bac ad zrun Allahu Akbar. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ tout de suite, lehdur bac ad d-ihder yiwen ɣef Rebbi d acu i d-yenna, d lḥaǧa tameqqrant, d acu i nekk ad hedreɣ ɣef Rebbi. Bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa ayen d-xtareɣ d lḥaǧa isehlen, u mačči bac ad hedreɣ ɣef Leqran, bac ad hedreɣ ɣef wawal n Ayt Mangellat. Ɛerḍeɣ kan ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ma yella kra n lḥaǧa i izemren ad ɣ-d-ɛiwen ɣef wawal n Ayt Mangellat. Mačči ur uɣaleɣ ara iman-iw d limam, ad ruḥeɣ ad wen-d-iniɣ d acu i yelhan, d acu i diri, neɣ d acu i d-yenna Rebbi, ḥaca, mačči d ayagi. Ruḥeɣ ad d-awiɣ ma yella kra n ṣṣwab ara d-awiɣ bac akken ad sseɛliɣ awal n Ayt Mangellat. D ayagi. D Ttmektayeɣ-d snat n layat di Leqran. Yiwet, Ṛebbi ara ihedder i lmumnin, il les interpelle, il les interpelle. Acimi awal-nwen ur yeddi ara d lefɛayel-nwen? Acimi theddrem leḥwayeǧ, teqqarem-d leḥwayeǧ ur t-txeddmem ara? Acimi teqqarem-d lelha tihin, awal-nwen ur yeddi ara d lefɛayel-nwen? Uxzret laya amek i tkemmel. Ɣer ɣur-wen d lɛib amecṭuḥ, ɣer Ṛebbi d lɛib ameqqran. Win yebɣan ad tt-iseggem, ad yezwir deg yiman-is. Di laya nniḍen, yeqqar-as: acimi tettweṣṣim lɛibad ad agaden Ṛebbi bac ad ṣuben iman-nsen, u tettum iman-nwen? Tnehhum wiyiḍ, u tettum iman-nwen. Amek i tkemmel laya? ألا تعقلون, yeffeɣ-iken leɛqel, ur tesɛim ara leɛqel. Am akken lɛebd ma yebɣa ad iseggem ur yezwir ara deg yiman-is, ɣer Ṛebbi yeffeɣ-it, mačči kan d lɛib ameqqran, mais am akken lɛebd-agi yeffeɣ-it leɛqel. Il raisonne pas, il a pas de raison. Twalam, ama nruḥ ad nawi les arguments profanes, ama nruḥ ad nawi des arguments spirituels, ad naf awal-agi n Ayt Mangellat yesɛa lqima d tameqqrant. U même des questions spirituelles i lɛebd yumnen, ma d ayen ur t-isekcem ara ṛṛuḥ-is ar tasa-s, avec son mode de pensée, avec sa culture, s tmeslayt-is, s wawal de sa langue maternelle, ur yezmir ara, il peut pas les assimiler, les adopter. Am akken ad teččeḍ lḥaǧa, ur tezmireḍ ad tt-tdigériḍ, hein? Ad tuɣaleḍ ad tehlek l'estomac-inek. C'est la même chose. D wawal, asmi tt-sqedceɣ ɣef wawal-agi n Ayt Mangellat, i fehmeɣ akter, ama d ddeɛwa lxir n Nnbi, صلى الله عليه وسلم, ama d kra n layat n Leqran auquel tout le monde peut accéder, yezmer ad t-id-yaf. Hatah wawal n Ayt Mangellat, yuklalen ad yili, c'est une maxime universelle, win yebɣan ad tt-iseggem ad yezwir deg yiman-is. Mi ara truḥeḍ ad tnadiḍ, lemtel, dans une grande librairie, ad truḥeḍ ɣer le rayon de la spiritualité, neɣ de la sagesse, ad tafeḍ aṭas n tektabin sur les citations des grands intellectuels, des grands moralistes, des grands moralistes du monde. Ulac taktabt i fi d-heddren ɣef les maximes n Leqbayel. I lukan ad d-yekker ass-agi un intellectuel algérien yesɛan lweqt, ixeddem la littérature, iketteb s teqbaylit, ad aɣ-d-ijmeɛ kra n les maximes yellan deg yidles n Leqbayel, ama ar ccuyux Ccix Muḥend U Lḥusin, neɣ Ccix Aḥeddad, ama icennayen, les pionniers de la chanson kabyle, am akka i d-fkiɣ lemtel Ayt Mangellat, win yebɣan ad tt-iseggem, ad yezwir deg yiman-is. Tagi diɣen teddukel d tegrawla iḍerrun ass-agi di Lezzayer. Tagrawla-agi, si mačči kan d tagrawla des institutions, ilaq yal yiwen deg-neɣ ad ixdem tagrawla deg yiman-is bac akken ad tebded tmurt. Ar ass nniḍen ma yebɣa uḥnin.